Hallo chairde, is mise Dónall agus aniu be me léu leor an special ar fád. Is sin Muireann agus an Dianghlasáil. Seo leor a tá fáilse ag an tSnáthaid Mhór agus tá ar fáil ar líne le íoslódáil. Is Malachy Doyle a scríomh an Scéal agus Andrew Whitson a runna léireachtaí. Tásúil agam go mbun sibh sult as. Muireann agus an Dianghlasáil. Scéal le Malachy Doyle agus Andrew Whitson a Washi. Tá an eile fa Dianghlasáil, Tá an eile fa Dianghlasáil. Bhí Dónall na rí háartar mire ag bécí an aird a chein. Cé a áirt a Dónall ar sa Muireann leis. Is cadé is brí le Dianghlasáil ar scararbí. Níl cadig duine bí teach nó amacht ón eile Muireann ar an cíneál drá ulpaige sin a teag dul háart ar sisin, agus ní bhhain sin a te an scáil drite. Nach obair ar sa Muireann. A bhí an ceart ag Dónall, nuair a Jimmy Muireann a bháile dúirt mamaí an rud céarna. A cad bhí iadí a bheith Muireann, bhí a heithir ar tír mór ag díal éisc. Seans go mé fanat an sin go an tomul ar sa muthir. Bei se dalaí a haiscí a caithí muid an talan a chuineál sábhailte. Tá me cinnte na marí sé bhád. A has fada an tathair seachtain nuair a chrónaíonn tú do iadí as. Tá me ceart go leor a Muireann a dúirt sé lé ar a gúchan. Bei me go bre an seo a deach an go léamh. Tá me buire go jocí tinnis ort a iadí ar sa Muireann. Deirtar ggóil chuid mhór daoine a géirí tin. Bhím thar a bheith curtha ar sa heithir. Bhailim go gcuideafa le do bhámaí sa bháile agus bé mé arás cho tú géir agus is féidir lom. Chuidí Muireann leis an chócaracht, chuide sí leis na lachain agus leis na cearcha, agus thug sí cuairt ar chaclín vicí gath le den na cheintú go raibh sí maith go leor. Na áirinne tá an táil ghfuil conaí áireann ar eilinn mar seo ar sa caclín vicí. Tá daoine ann ar tír mór is níl cead acu dul amach as an teafiú. Ke go bhfar an Dianghlasáil a bhád níos faide na seachtain ba bheith airthú a bhí ar síl Mhórinne tú muid an scáil gan a bheith oscailte agus a dadaí gan a bheith theacht. A maidin a bhhain nuair a bhfuil sí isteach chuig caclín vicí bhí drá gáid ar a teanbhan. Rí agus faoi banaltra eilis maith an cailín ar sa sí ón leaba agus an anal ag breisiú áirí. Rí Muireann an méid a bhí na casa agus nuair a tháinig banaltra eilis dúirt sí go mbeadh ar chaclín vicí dul chuig an ochorlán. An í an alpag atá áirí, an alpag bhiltine a diafraí Muireann do chogar nuair a tháinig an muthir a chuidiú le banaltra eilis. Ní hí a stór ar sa mamaí a críomh an. A cad é mar a raithigh sí ad leis an ochorlán, níl cad ag duine ar bí an eile na éigeal ar sa Muireann. Tá es agam a haiscí ar sa mamaí a tá cuirim doctora de dhí go géir áirí, níor an dar a ré agan. Lí banaltra eilis ar an bhfuid taithreile. Déir sí rint rudí speisialt chomaid agus nuair a tháinig fear an bhfuid taithreile, bhí crispí lá agus pepper léithris agus na rudaí ar fád a bhí gan ar an eile. Agus an sin thug siad lá caclín vicí thug an ochorlán. Ach ar bhela éigean cé gur gath duine fíor chuirima hála sé gur thug an buid taithreile rud éigean eile chun an eile. Drách rud.
cacas an na dhé sin ní ro cead ag duinear bíd ar an má as an tea. Bhí an vírus ar an nalan, agus bhí orthú gaithíireacht a dhéanú le na scapaí é. Ní siad a chud léamh go minic agus dan siad tústaí. Ní ro cead ag duinear bí a banaltra eilis cuairt a chóirtear ghaoine. Well, is sin I héin agus muthar Muireann a dáfal codú lé. Mar sin began dó Muireann an chuid is mód an obairtí a dhéanú a lig as a stúm féin. Lig sí maith an madra nuair a bhí a bhún le déanúige, rí siar na cearca an iad a chochó, an sin chacra sí go mu sin níos fosa iad a chuineáil sa teamra cúil go buan. Run sí an chocarat agus an lantrat mar go raibh mamaí an rí hátra naran ag codú le daoine. Agus an sin nuair a thagú mamaí a bhálas an níthe, ní thoca le críiste a dhéanú le Muireann, mar na raibh cead acu bunta cheile. Trí seachtain in na dhé sin, ní raibh le hithe ag Muireann agus ag an mamaí a Sardíní a Ghana, agus báil gan bhaite sin do chaile iascareachta. Bhí cethar eile do bhuitir an Uileán san Ócharlan faoi nám sin agus daoine eile tin sa bhála. War an Dianghlasáil tamil fada, tamil ínta fada, chrónaí Muireann an Scáil, chróna sí a cairde, a níos mó na rudair bí eile. Go dé mar a tú a dheadaí ar siise leis ar an gúchan, tá cuaille báirt arma de dhé. Chronim sé sibh se fásta chrí tú chéan agus do bhámaí ar sa heithir, agus té mé ar strés a chhlaiginn ag Uncle Éamon, gradan sé ar fud an tí ó bhaidín go chiithe ag sinnim na buib, le Muireann gaithe aistí. Rinn sé chud ebre scáil ar fád, hagus Muireann clasna don bhádra agus rinn siad aclaíocht le heile. Rinn sé chud míran na marí ar luas lásra agus chum sí rint chluichí nua fásta. Lóir sí le Dónall agus le na cairde agus le na múintear ar an gúchan. Léis sí na leor ab ansa léa a ríis, agus bhain tríal is coppla chun nua nar léis sí ribhe, agus bhí siad go háanmhaith ar fád. Agus bhfuil is go seo, de réirithe le bhuailí an Dianghlasáil agus hanig bise ar na heileannaí. Fiú cachlín vici hanig sí a bhála sléin sábhailte, agus céim nar ó gach rud omlan mar a bhíú ar gáid aiste hatan sí le Muireann. Flúir se áma bheith aici sa bhála gan a I héin agus an madra agus na locháin agus na cearca. Hanig fios ar a chuid fiddleart fiú. Agus a deireadh hir cháil bhí ceadig dadí Muireann peiliú na bhála chomáid. Líonn sé an bud iascarat le rudaí deasa do ga duine agus chuaigh na heileannaí a lig síos chun an chládaí chun Foilsitheoir chuir ribhe. Agus céirbí an chead duine chun barag a thuairdáil nuair hanig sé dír, tá an ceart agad. Muireann. Sin agus fé, Scéal Muireann agus an Dianghlasáil. Nes, tá leor agus a trí fásta, tá Muireann agus an airge íon, Muireann agus an bhíal Mhór, Muireann agus an teasáilis. Slán!